Ayun sapa bimbingan Mama jo kamanakan Malapi bulan Ramadan Salam bajawe kamanangan Barayo di kampung kita Adik budaya di tanah Bundo Bajawe salam saling basuh Arek kanggam saling menyapu Salam barayo dari Minangkabau Dibuka kulai katupe kulai kapau Basanda gurau josana dari rantau Telah pulang Minang Manimbau Salam barayo dari Minangkabau Basambung tangan saling manjambau Basanda gurau josana